sim no tab tom 12 moos tau yom, me nyuam yaus lawv npawv tas. Peb noj mov, no peb tuav qhaub poob noj su, nqhis qaub no ces tuav qhaub poob noj. Xuas diav ib yam no mas me tub. Peb nqa los no, nqa lub phaj rau koj. Tais qhaub piaj no nws tsis noj. Nqa ib rab kuv hab. Peb noj qhaub poob tuav na. Cov no yog qhaub piaj no cov phooj ywg. Lub phaj rau koj mas. Koj tsis phaj koj cov hais lawv noj. Cov qhaub poob no, cov qhaub poob no ces yog cov qhaub poob lawv tso xwb na. Qhaub poob mov, qhaub poob mov lawv npij na. Qhaub poob nplog ua, qhaub poob xwv xwv tso kiag ntawm qhov cub ces noj kiag na. Cov no nws qab qab na, nws tsis zoo yam cov qhaub poob qhuav koj yuav koj mam coj los hlab na. Cov no ces nws qab txawv, cov no ces qab qab. Ua tsis tshua ntxim heev, tab tom noj xwb. Txuj lom ntxuag ces tsis tshua qab na. Thaum ub ces yus maj maj noj ces yus tsis paub ces yus xav tias cas lawv tuav qhaub poob no los lawv tseem muab txuj lom xyaw thiab, tab sis noj txuj lom xyaw yog qhov qab. Cov phooj ywg, qab tiag tiag, cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, hnub no ces peb tuav qhaub poob noj qab tiag tiag na. Qhaub poob no ntau tiag tiag no, tsis pab noj tas no. Koj puas noj nqaij no? Nqaij no. Tsis pom koj ntsej muag li no. Ua cov nqaij no nyuam qhuav ci kub kub na. Nws zoo qab kub kub ci ci. Xya moos no. Xya moos, xya moos no no, twb yus tas mus. Xya moos tab laj kuv 5 moos, rau suv no kuv 6 moos ces 7 moos pais. Peb hnub no 7 moos ces twb tsis tau muaj neeg xav sawv li os. Ces qhab naj thaum pab tab tus no pab cuav nyag twb 8 moos pais 10, peb txog tid tus li tsis tau muaj tshav ntuj tseem no no. Peb hnub no ces no ces 8 moos twb tsis xav sawv. Ib co no ces muab peb tug noj tag ces tib neeg yuav mus ua liaj ua teb. Noj xav laus, xav laus puab tej puag thaum mus noj peb caug, noj peb caug tas los tseem tshuav plaub caug uas, peb noj peb caug tseem tshuav plaub caug. Peb tej tseem tsis tau noj plaub caug. Plaub caug, plaub caug, lub thaum plaub. Noj plaub caug tas los tseem tshuav tsib caug, lub hnub Hmoob tau lub hnub tsib caug. Peb laib mus sawv, peb laib mus, peb laib mus, peb hoob es cov niag nkauj pheej xav laus. Peb cia qhov, peb cia hoob coj qhov. Niag tus ntawd lawm nyob tsis kuv muaj tsis nkag siab ua cas ho muaj qhov no thiab. Kuv tseem nyob peb kom los nyob tsis ua, kuv tsis nkag siab tias ua cas lawv ho muaj qhov no thiab, cov nyuag pab xeem lawv ho muaj thaiv no thiab. Kuv xav tias yog thaum ntuj kub kub lawv kws lawv hais tsis yog ne, thaum ntawd kuv kawm tsis kuv mam paub na, tam sim no kuv kawm mos ib os cov phooj ywg, kuv lam me me xwb kuv twb kawm mos ib os. Mos ib hoob hoob mos ib ob. Mos ib ces yog hoob rau. Koj hais mos ib mos ib ob ntawd ha. Mos ob ces yog hoob, mos peb yog hoob, mos rau yog, mos xwb yog hoob 10. Mos rau ces yog hoob 11. Mos xya ces hoob 12. No ces lawv hoob 12. Thaum ib peb ces tseem muaj hoob 10 xwb as. Nws muaj mos plaub, nws tsis muaj mos plaub, nws muaj mos peb, muaj mos rau, hoob tsib, hoob rau, hoob xya, hoob yim, hoob cuaj, hoob 10, hoob 11 os. Ces tam sim no ces nej muaj txog hoob 12 los? Peb muaj txog hoob mos xam thiab peb muaj txog hoob mos hauv xwb. Ces nej muaj hoob, tam sim no ces nej muaj txog hoob mos xij thiab nej muaj txog hoob mos peb. Tus qhov pub ntau ntau li, tas li lawm. Hoob tsib tag ces pais mos neej. Mos neej ces yog hoob rau. Noj tiag, noj tiag tiag, noj tas, tsis txhob, tsis txhob ua siab deb no, los nrog peb noj no. Hais rau nej cov niam tsev na, yus khwv khwv yus nqhis dab tsi yus kav tsij yuav yus noj. Tsis txhob tseg nyiaj ntau, tsis paub mus tom ntej, pliag yus tuag lawm yus tus txiv mus yuav ib tug niam yau los noj yus pob nyiaj os. Ntuj yuav kawg hnub twg tsis paub na, ib co niam tsev mas ruam ruam mas khwv khwv nyiaj mas noj qab los twb tsis noj, hnav los twb tsis hnav li no. Ib hmos tag kis txoj hmoo tsis zoo yus twb tsis sawv ces lawv tau yus pob nyiaj no. Tau yus pob nyiaj ntau, tau yus pob nyiaj ntau, yus niam yau, tau yus pob nyiaj ntau, rau niam yau noj, rau niam yau pab me nyuam ces yus pab me nyuam ces kawg quaj ntsuag thiab yus ces tsis tsim nyog ua ib sim neej li no. Ib co niam tsev, qhia rau nej paub ntawd na. Noj me los noj me, muaj ntau noj ntau, noj tag tag kis toj siav tseem nyob mas khwv dua na. Noj li yus khwv tau xwb, tsis txhob noj ntau tshaj qhov no mus luab nuj luab nqi noj thiab. Noj me ntsis me ntsis, noj muaj kom muaj zog khwv. Tsis txhob tsig nyiaj no ntau cia thiab ho noj thiab ho tsis txhob phob loj loj thiab. Noj kom tsim nyog qhov noj, siv kom tsim nyog qhov siv. Nyiaj txiag ces tsis tuag mam khwv dua. Tseg no ntau ces tsis yuav yus noj ces tsam yus txoj hmoo tsis zoo. Txoj hmoo yuav kawg hnub twg tsis paub, ntsis ces yus txuag txuag nyiaj rau yus lub neej los tsam zoo li ib txhia tsis sawv ces tau yus tej nyiaj mus yuav niam yau, lawv tau yus tej nyiaj mus yuav niam tshiab niam mos ab ces tsis tsim nyog ua neeg na. Ntau ntau nej tsis nrog kuv noj no. Cov nej los nrog peb noj kom tas na, tam sim no ntau dhau. Tseem tshuav ntau no tas. Ua nyiaj noj zaub, noj zaub ntxuag no yog ib qho qab plaws. Ua rau koj cov aub koj noj no nws muaj lus xaj na. Ntsim kawg nkaus na. Sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg. Kom tiv tam rau peb thiab, kom kab dib thiab na, peb thiaj muaj zog ua YouTube na, peb mam sib ntsib dua, bye.